8132-843746 Amukahana 8132-843746 Amadi Manak Nagpatilar Hitak Yunba Retailer Singda Pangbigan Laying City Hospital Khongjom Bazar da Ningthaukaba amadi irai numit khudingi nungtil pung ani taba matamda gainiga mari lenaba laina khudimak layingjari loinana hariba mufum asida ultrasound ECG gi khudong chabasu phongbigani hena kupa marol khangbining basingna call tobiu 7005 33746 amuktang gahana 7005 33746 loinana 961200 5497 amuktang gahana 961200 5497 Tarungi makatarak pada pudna lakchari ngasigi rasi fal amadi mata-matamgi wafam Pijarihan bada ngasigi rasi fan mes rasi miyam na yaba imung manung nungsinaba amadi naitum aruba warip lobasu ngamba namini inghan nadrabadi mikok thongani mitoptagi chekselu pakang laisabe singi oina nungsibana chali bis rasi mingchat waloi anoba wakholon pokani lalol itik yamna kanagani miyamgi mari fakatkani adubu thajadana marumapang singna kalai napaldi tawruganu pakang lisa singi oina nungsibana janbi Mithun rasi thauna laibana thabak pangba hengani akiba thadu arang arak phangba yaba amadi mingchat phangjaban namini khut chawbadi mangani wakhal phathau pakang lisa be singi oina laibak phaba watli kakat rasi ningba thungani hakjang khingani mingchat anobo phangjagani sel thungil lamda mai pakchagani yenaramdrabadi ngangchakpada haisingba watkani yen aruganu pakang lisa be singi oina nungsimari fai Singhara se thabak pangani lalol itikta khujau thaba yagani miyamga aphaba mari phagani mini insin bodorobadi amang ata oigani cheksina chalu pakhang laisabe singi oina nungsi mari di phai kainara se wakhal thokpa wali mingchat hanthaki gani asawbada mangoina rabadi mayeng tagani pangai khan bathabak di pangbangam loi cheksina chalu pakhang laisabe singi oina wangang ba loi Tulara si marumapang amadi nakha thabaga mari phaba walabasu aning bathabak pangmangamdrabasu nasak naral amadi lalur itiki hilamdadi kana banungai balaigani pakang laisabe singi oina hoya faganu Bishak rasi ningba khwaidagi hena thumganaba namini asa chawba amadi hoya phabagi kana balai pawsu nungai batagani marumapangadi wakhal tinaba wali pakang laisabe singi oina ningjaba thungi Danu rasi miyangga mari phaba watpa amadi mikok thongba waba leirabasu ningba kharadi thungani afaba thabak pangba haihoba phai ingthabada kanaba leiroi pakhang laisabe singi oina nungsibana phai makarasi matam mangba chinyangbana ikai nungsi yanaba leirombasu kidaba madi marumapangdagi lapthokpana lalal itiki lamdadi kanaba piri pakhang laisa singi oina wangang hayo Bumbarasi achumbatana mai pakani natapa pambai thiganu pandun lairumba sel thom phangba lalol itiki thabak da kanaba adabu apha apun gi thabak ti layu haiba lai section na chalu pakhang laisabe singi oina ningba mapa charoi aroi bada minarasi wakhal nungaiba sendong laiba afaba amade nungaiba thabak phangjaban namini miyamna chanbi ba hengani adabu huran chinthida Yauruba lairabadi cheksina chalu pakhang laisabe singi oina nungsibana luna tawbi Ngasigi mata-matamgi wafam da puduna laksari city manungi irong kolom sing Sanglaba sahi kayagi mamangdagi hauna Imphal City gi manungda miyamna khwaidagi awa bhibam ama mayokna bahaiba targadi
ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯎꯐꯨꯜ ꯋꯥꯏꯐꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯨꯔꯒꯅ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯀꯟꯁꯤꯟꯅ ꯆꯨꯔꯒꯅ ꯁꯤꯇꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯤꯇꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯨꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯁꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯟꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯄꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯄꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯪꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯖꯨꯟ 22ꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯌꯥꯏ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯨꯈꯤꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯖꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯁꯤꯄꯥꯜ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ ꯀꯩꯁꯥꯡꯊꯣꯡ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯣꯗꯥꯝ ꯂꯩꯔꯛ ꯊꯧꯗꯥꯕꯕꯨꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯉꯥꯅꯄꯤꯊꯣꯡ ꯁꯒꯣꯜꯕꯜ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯤꯗꯤꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯒꯣꯜꯕꯜꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝ ꯂꯪꯊꯕꯥꯜ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯈꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯪ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯤꯗꯤꯝ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯄꯥꯠ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯅꯧꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯂꯩ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯈꯥꯡꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯏꯆꯥꯎ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯩꯅꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯏꯆꯥꯎ ꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯗꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯩꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯀꯗꯒꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯨꯡ 24ꯗ ꯀꯔꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯨꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠꯇ ꯍꯩꯔꯒ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯤꯟꯐꯝ ꯁꯦꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯤꯟꯐꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯠꯂꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯤꯀꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯅꯕ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯂꯒ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯗ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯕꯗ ꯗ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯐꯨꯠ 2 ꯋꯥꯡꯈꯠꯅ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯟꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛꯇꯤ ꯁꯦꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯁꯤꯄꯥꯜ ꯀꯣꯔꯄꯣꯔꯦꯁꯟꯅ ꯁꯦꯡꯗꯦ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯨꯝꯂꯦ ꯌꯨꯝ ꯊꯨꯝꯂꯦ ꯏꯆꯥꯎ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯛꯇꯒꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯝ ꯈꯣꯡꯂꯪꯁꯤꯡ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯃꯅꯥꯛꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯔꯝ ꯈꯣꯡꯂꯪ ꯐꯨꯟꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯁꯤꯅꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯄꯥꯋꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯏꯔꯝ ꯈꯣꯡꯂꯪꯁꯤꯡ ꯈꯣꯞꯆꯤꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯒꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯏꯔꯝ ꯈꯣꯡꯂꯪ ꯐꯨꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯏꯁꯦꯟ ꯃꯔꯤꯜ ꯕꯦꯔꯥꯡꯅ ꯈꯨꯟꯆꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯐꯝꯁꯤꯡ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯖꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨꯊꯥ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯂꯒ ꯀꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯥꯡꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯏꯔꯝ ꯈꯣꯡꯂꯪꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ